htaˇ, dawˇ sha ha lehˬ tuˬ hk'a tiꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma dawˇ ha lehˬ, ha lehˬ tuˬ meh htaiˍ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha tuˬ piˇ naˍ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ hkiˇ tuˬ ngaˬ hk'aw maˇ k'awꞈ cawˬ yaˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo awˬ g'euˆ te maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ dawˇ hpaˇ chehˇ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ hk'aw lo ngaˬ g'a chehˇ htaˇ, dawˇ sha ha lehˬ tuˬ hk'a tiꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma g'a nuˇ leh, hk'a mui hkawˇ k'aˉ maˇ hpehꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, a shaꞈ laˇ. Ngaˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo awˬ g'euˆ te maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ dawˇ hpaˇ chehˇ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ hk'aw lo ngaˬ g'a chehˇ htaˇ, dawˇ sha ha lehˬ tuˬ hk'a tiꞈ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ hk'aw lo ngaˬ g'a chehˇ htaˇ, dawˇ sha ha lehˬ tuˬ hk'a tiꞈ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e biˇ laˇ chehˇ. Maˇ mawˇ maˇ kaˇ jaw ve awˬ caˇ teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ g'a kaˇ chehˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tehꞈ nyi leh g'a htawˇ, tawˍ taˍ tuˬ te maˇ g'a-oˬ hpehꞈ la chehˇ-oˬ. Miˬguiˬ luˬ k'ai chehˇ peuˬ-oˬ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ neˇ la chehˇ ve awˬ lawn, miˬ hiˆ iˉ kaˆ tuˬ ve hk'a chehˇ. Miˬguiˬ leh aˬ Yaꞈ shawˉ naꞈ htawˇ, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh maˇ g'a dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ chi teˇ hkui a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve chi awˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ haˆ haˆ maˍ k'ai tuˬ chi loˍ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ law k'o, shu fawˉ mehˍ laˇ, shu nyiˉ laˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve hk'a biˇ g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, yeˬ chaweh g'a huˉ taˍ ve yoˬ ceˇ. Yeˬ chaweh huˉ taˍ tuˬ chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui dawˇ sha gawˬ lehˬ ve htaꞈ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˉ lawˉ g'a shiˍ ve yoˬ ceˇ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ chi a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ caˉ lehˬ awˬ, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 le, ka naˉ ehˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo haˆ haˆ bvuhˬ k'ai leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve hk'e, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ lo oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ-oꞈ. Te ponˬ te leuˉ ve chaw leh haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ htawˇ bon lawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ yonˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ yeˬ la piˇ lawˬ leh, haiˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui g'a ponˬ tuˬ yawˇ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui te chehˇ ve awˬ hk'oˆ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ nawˬ hui te tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ leh Hkriꞈ ve nyi ma yeˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ka naˉ ehˉ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo chi awˬ, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hui tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ pon bon g'a ga lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ lawˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ pon bon g'a ga lawˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ haˆ haˆ bvuhˬ k'ai leh, Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ngaˬ hui awˬ pon bon g'a ga lawˬ laˇ-oˆ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ lawˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, haˆ haˆ tehꞈ k'oˆ ve chi a yeˆ uiˍ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ haˆ haˆ maˍ k'ai g'a leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon bon g'a ga lawˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ hk'aw awˬ yanˇ chi awˬ maˇ mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ teꞈ chehˇ ceh ceh, yawˇ yaꞈ k'aw juˇ g'a ceh ceh, yawˇ k'ai g'a ve ceh ceh, haˆ haˆ maˍ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma te tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ haˆ haˆ maˍ k'ai gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laˬ ve awˬ paˇ neˇ la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ a hk'e le maˇ law taˍ gaˇ, yawˇ haˆ haˆ maˍ k'ai gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma te tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ haˆ haˆ te k'ai gaˇ ve le, haˆ haˆ maˍ k'ai gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ ve co ha htaꞈ yawˇ sheˉ lai ve htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo haˆ haˆ lu yuˬ, haˆ haˆ ga piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te chehˇ-aw le? Hk'aˬ hk'e caw caw cuˇ caˇ chehˇ-aw le? Hk'aˬ yehˇ hk'aˬ yehˇ te k'ai chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh awˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ haˆ haˆ maˍ k'ai gaˇ ve laˇ? Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ hk'aˬ yehˇ hk'aˬ yehˇ te haˆ haˆ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ heˆ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve nawˬ nyi sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ ceˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ haˆ haˆ bvuhˬ k'ai tuˬ awˬ pon, chi hk'oˆ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon bon g'a ga lawˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ htawˇ kaꞈ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haˆ haˆ te-o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ bvuhˬ k'ai tuˬ haˆ haˆ te-o. Chi hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ngaˬ hui haˆ haˆ te-o tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, teꞈ chiˉ awˬ lawn maˇ ca ca ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ve haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ yawˇ kaꞈ chi hk'e g'a hpfuhˇ jaw ve pa taw leh awˬ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw kaꞈ cawˬ leh awˬ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ leh awˬ maˇ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ co ha maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ bon g'a ga lawˬ laˇ-oˆ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, haiˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te haiˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ hui ve hk'awꞈ nawˉ paˉ lo awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve pa taw leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ beuˆ piˇ chehˇ ve pa taw leh yawˇ hui haiˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'a leh co ha maꞈ bawˆ chehˇ ve tehꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ pon bon g'a ga lawˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ lawˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ nyi le ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ shaˉ maˉ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui bon g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ leh awˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ-aw laˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ pon bon g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Ka nehˉ shehˆ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le. Chi awˬ hk'a leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yeˬ chehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ g'a tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e te yonˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ shiˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ ve G'uiˬsha chi awˬ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ hui uˉ hkeh mvuh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ g'aw nyi peuˬ ceˇ. Yawˇ a hkaw aˬ maˇ piˇ ve yoˬ law k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ gaˇ ve htawˇ kaꞈ, haiˬ ve awˬ ceuˬ te gaˇ ve htawˇ kaꞈ, tiˇ pehˍ gaˇ ve htawˇ kaꞈ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ tcuh yaˇ co-e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ le, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ co-e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, nawˬ nyi sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le luˬ k'ai sheˆ k'ai leh awˬ mehˉ k'ai tuˬ shu g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ te luˬ maˇ g'a haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ yaꞈ nyi teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ uiˍ k'ai mvuh k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ ve htawˇ maˇ k'oˆ le, shu nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ gaˇ ve htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ ve le. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi Pawˇluꞈ hui maˍ piˇ taˍ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi teˇ hkui maˇ k'oˆ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo htawˇ na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ yonˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve le, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ shiˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ leh awˬ co ha hpawˇ k'oˆ yoˬ law k'o, awˬ hk'aw le co ha hpawˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ maˍ piˇ taˍ ve, yawˇ teh taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve yawˇ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ maˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ na yuˬ ve hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve chi awˬ, teˇ nyi nyiˇ nyi ceh tiˉ na yuˬ leh awˬ g'aꞈ te ve maˇ heˆ awˬ. Teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ ceh tiˉ na yuˬ leh awˬ g'aꞈ te ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ suh ceh ceh k'o, g'a na yuˬ leh g'aꞈ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve ceh tiˉ taˇ te ceˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a ve hk'e te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ to G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le. Oˇ htaˇ na yuˬ leh g'aꞈ te ve hk'e yaꞈ nyi kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ na yuˬ leh g'aꞈ te ve hk'e, g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ caˉ leh nawˬ k'awꞈ g'aꞈ te k'ai tuˬ leh laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve co ha hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ hk'e ceh cawˬ chehˇ-aw le. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ to G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chi awˬ, oˇ htaˇ aꞈ kehˉ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi daꞈ la chehˇ-aw laˇ. Chi hk'e yoˬ k'o le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tcuh gaˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to leh oˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ tehꞈ dawˇ ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ka naˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ, Hkriꞈ yeunˇ hkanˍ ve htaꞈ henˇ yuˬ puiˉ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ ve nyi ma htaꞈ sheh yuˬ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yeunˇ hkanˍ ve htaꞈ henˇ yuˬ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ sheh yuˬ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ chi a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve nyi ma htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ sheh yuˬ laˇ chehˇ-aw le. Yaꞈ nyi nawˬ ve nyi ma htaꞈ a shu sheh yuˬ laˇ chehˇ-aw le. Maˇ heˆ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ sheh k'ai chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ shehˍ hpaˇ te leh nawˬ ve nyi ma htaꞈ sheh k'ai chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ to awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yeunˇ hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ-aw laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ yeunˇ hkanˍ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ htawˇ kaꞈ chi hk'e te yeunˇ hkanˍ chehˇ-aw laˇ. Yawˇ yeunˇ hkanˍ ve hk'e nawˬ htawˇ kaꞈ yawˇ yeunˇ hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ-aw laˇ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo haˆ haˆ te chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ haˆ haˆ te loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve htaꞈ pa taw, shu nyiˉ la ve, shu fawˉ mehˍ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ law k'o, taˇ kawˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yeunˇ hkanˍ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yeunˇ hkanˍ ve hk'e henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo oꞈ yuˬ yeunˇ hkanˍ leh, coˇ caˇ leh te k'ai loˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e ceh piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ nawˬ a loˍ tiˉ hpehꞈ piˇ. Yeˬ ve yaꞈ k'aw g'a chehˇ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Teˇ nyi le sheˍ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ teˇ chiˉ aꞈ laˇ. Nawˬ awˬ pa lo tiˉ yeˬ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ pehnˇ ve hk'aw chehˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law leh, yaꞈ nyi leh co co yeˬ chehˇ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi nawˬ awˬ pa chehˇ leh, nawˬ a loˍ hk'aw tiˉ ngaˬ chehˇ gaˇ. Ngaˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve. Ngaˬ yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ teˇ chiˉ aꞈ laˇ. Nawˬ awˬ pa lo tiˉ yeˬ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ pehnˇ ve hk'aw chehˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law leh, yaꞈ nyi leh co co yeˬ chehˇ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi nawˬ awˬ pa chehˇ leh, nawˬ a loˍ hk'aw tiˉ ngaˬ chehˇ gaˇ. Ngaˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi nawˬ awˬ pa chehˇ leh, nawˬ a loˍ hk'aw tiˉ ngaˬ chehˇ gaˇ. Ngaˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve. Laꞈ ka awˬ hk'aw awˬ to taˇ laˇ, awˬ suhˍ taˇ laˇ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, g'awˇ chi bawˇ leh maˇ peuˬ, Oˬ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ k'awꞈ jaw paˇ sheˍ yuˬ laˇ, ngaˬ chiˇ mvuh gaˇ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ nawˬ ve yaˇ hpehꞈ tcuh leh nawˬ haꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve awˬ suhˍ pa taw ngaˬ daꞈ kehˬ laˇ peuˬ, chaw daꞈ hpehꞈ peuˬ. tawˆ laˇ, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ, mvuhˇ naw yaˇ hpehˇ laˇ peuˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ bon hpehꞈ piˇ. Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ geh nawˬ chehˇ laˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve awˬ suhˍ pa taw ngaˬ daꞈ kehˬ la peuˬ, chaw daꞈ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve co ha leh, awˬ to hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ nawˬ uˉ peunˍ laˇ, ngaˬ hk'aw chehˇ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve awˬ suhˍ pa taw ngaˬ daꞈ kehˬ la peuˬ, chaw daꞈ hpehꞈ peuˬ.